Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ТӀахӀир, шозза-кхозза хеза ва-кх со, пайхамара аьнна даьхача, Даьла салам хилда цунна. Мах бале а шоашта теш оттабелаш аьнна. Тешал де саг веце, мах бале а шоашта теш оттабелаш аьнна. Достоверно дий из хьадис, ТӀахӀир? Даьла раьза хилва. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Е саг венначул тӀехьагӀа цу веннача сага наха тешал дар яхаш йола оагӀув, тхьовра аз шоана белгал ма дарра, Элчано хьайийца я из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, да, имам Бухаречун хьадис жайнаш, имам Муслима хьадис жайнаш аьнна, аз хьоахаду-кх шоана, Сахьихьул-Бухари, Сахьихьу Муслим оал царех эггара достовернагӀа долаш дола ши сборник да-кх вай уж. Е пайхамара къамаьлаш чугулдеш дола. 7500, 8000 совгӀа, 8000 гаргга къамаьлаш чудоагӀа цу хӀаранеча. ТӀаккха цар кхы а, уж мишта яздаьд аьлча, разбить даьд цар уж заглаваш а, каждый е хьадоагӀаш дола хьадис дий. МалагӀа тема доказательство я, малагӀа тема чудоагӀа, малагӀча метте применять де, оал-кх вай цох, бокъо йолаш да. ХӀанз ер къамаьл хьадоаладаьд имам Муслима а, имам Бухаречо а шоай жайнашкахь. Имам Муслима «Китабул-джанаиз, бабун фи ман юсна Ӏалайхи хайрун ав шаррун минал мавта», аьнна, иштта доаладаьд цо ер. Дакъа кхоачо ер дувцаш дола дакъа да ер. Цу чу саг венначул тӀехьагӀа дика тешал дари наха, во тешал дари яхаш йола оагӀув белгалйоаккхаш да ер, аьнна, иштта. 2201 йола номер йолаш, зӀамагӀа йола номер 949-гӀа йолаш. Значит, имам Муслима жай мишта да аьлча, 200 йоагӀа цар номер. Значит, цхьадола хьадисаш повторять ца деш ма хулий, цхьан темах цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ хьадис доагӀа. Цу метташка къамаьл хьадеш вар Анас бин Малик яхаш, вайна массанена хеза ва-кх, Мадинатера ансарех волаш, Даьла Элча Мадинате хьавечахь, цун гӀулакх деш лаьтта безагӀа болча асхьабех, цул тӀехьагӀа хӀана аьлча денне буссе Даьла Элчан тӀехьа мел ийна вий из. ТӀаккха эггара боккхагӀа болча Ӏаламнаха, Ӏалам саг хьахилар цох асхьабашта юкъе. Цхьабараш дӀа гӀазота лийнаб, дехьагӀа лийнаб, пӀегӀагӀа лийнаб, а денна бус тӀехьа лийнчоа ма хой цо мел леладаьр. Цудухьа эггара дукхагӀа пайхамара къамаьлаш гулдаьчарна юкъера, дийцачарна юкъера, Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа асхьабаш боккхий шоаш массане а хьалха латтабаьчарна юкъера цаӀ ер ва. Цо йоах, хӀанз аз цо хьадаьча тайпара Ӏо а дешаш дий, текст Ӏарбий меттала аз хьабелгалдергда шоана из. مر بجنازة فأثني عليها خيرا فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: وجبت، وجبت، وجبت. Даьла Элчанца тхо Ӏохайша дагӀаш дакъа ийцад хьа нах дӀабахар, йоах. Кхозза тешал дир чӀоагӀа наха, Даьллахь, дика саг вар, цӀена саг вар, тешаме саг вар, нахаца атта саг вар, яппараш еш вацар, Ӏоттараш еш вацар, нах бекъерташ вацар, хӀамаш къайладаккхаш тийша болх беш вацар, аманат долаш вар, бусалба нах дукха везар, Ӏилмангахьа хӀамаш къайладаккхацар, бусалба дингахьа доацар дувцацар, дуне дин вӀашагӀкхеттача метте дуне хьалхадахацар, ший маслахьати къаман маслахьати вӀашагӀкхеттача метте ший дар хьалхадахацар, къаман дар хьалхадоахар яхаш дуккха хӀамаш да-кх бусалба сагах дахка дезаш дола. Ламаз деш вар, марха кхоабаш вар, цӀен нахаца дика вар, даьца-наьнаца дика вар, дезалашца дика вар. Уж да уж наха деш дола тешал яхараш дий, на практике Ӏа наха юкъе дӀа а хьекха, цу наьха дегамашка из уйла Ӏочу а эттаяь, цар хьона даь тешал да-кх уж. Кхыдолаш дола во хӀамаш хьох даьхка дале а, даьхка деце а, ну, цу наха запомнить даь долаш дола хӀама дий хьа цӀерах. Из кертех да из цигача. Йоах цар укх темах хоттаденначул тӀехьагӀа, хӀанз аз Ӏобелгалдергда из. Кхозза аьлар пайхамаро, да, хаьдда сацам даьннад тӀаккха. Хаьдда сацам даьннад, хаьдда сацам даьннад. Тхо иштта дагӀаш, ومر بجنازة فأثني عليها شرا، فقال نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم: وجبت، وجبت، وجبت. Цхьаькха саг дӀавугача метташка во тешал дир-кх наха. Даьллахь, во саг вар, гӀийбат деш вар, йоагӀар дувцаш вар, мотт бетташ вар, наьха хьакъ дуаш вар, къаракъ молаш вар, гӀаьле узаш вар, энергетически напиткаш мелаш вар, кредитах товар дохкаш, ийдеш лелаш вар, дӀатӀаоттаваьча метташка, паччахь, муфти, хьаким, имам, депутат аманат кхоачашдеш вацар, Ӏалам саг Ӏилмангахьа доацаш дола къамаьл дувцаш вар, тоабаш тӀехьа йоахаш вар, дуне хьалхадоахаш вар, дуккха хӀамаш да-кх вай Ӏодувца. Ламаз ханаш ухийташ вар, жамаӀат ламаз деш вацар. Лоалахошца цхьана во вар, цӀен нахаца во вар, даьца-наьнаца во вар, гаргало хоадаьяр. Уж да уж во тешалаш яхараш. Де хадда сацам даьннад, аьлар пайхамаро. Шиннена пайхамаро хьайоалаяь тексташ цхьатарра ма ярий: «وجبت، وجبت، وجبت» яхаш йола. ТӀаккха хаттар хьа ма оттий асхьабашта. قال عمر, аьлар тӀаккха: «فداء لك أبي وأمي يا رسول الله». Деллахь, са даи нанеи хьона михийна да-кх, я РасулаллахӀ. Иштта Ӏарбаша оалаш дош да, цун маӀан фуд: со, са да, нана, тха деррига хӀама хьона хьалхара дӀалургдолаш да тхо, я РасулаллахӀ, тхона лакхагӀа, бехкегӀа ва хьо тхона. ХӀана аьлча пайхамаро ший къамаьлагахьа ма аьннадий: шоай даьлеи, наьналеи, дезалалеи, хьай дегӀалеи, хьай силеи, хьай боахамалеи, массадолча хӀамал хьона со дукхагӀа ца везе, иман дилла вац хьо. Цу массадолча хӀамал хьалха со ваха веза Ӏа, са интерес яха еза Ӏа, йоах цо. ХӀана? Ер Дала хьавайта волаш вола, деррига дунен чуи къематден чуи хьо кӀалхарваккхавайта пайхамар ва ер. Ай, дукхагӀа веза веза. Иштта цудухьа оалаш да цар из. ТӀаккха Ӏумара аьлар: «مر بجنازة فأثني عليها خيرا فقلت: وجبت، وجبت، وجبت. ومر بجنازة فأثني عليها شرا فقلت: وجبت، وجبت، وجبت». Деллахь, цхьа дакъа дӀадихьар, наха дика тешал дир. Хадда саца даьннад ер тӀаккха, аьлар Ӏа. ТӀаккха наха во тешал дир цунна, иштта аьлар Ӏа. ТӀаккха фуд сацар, я РасулаллахӀ, тӀаккха? فقال, пайхамаро аьлар, فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: «من أثنيتم عليه خيرا وجبت له الجنة». Оаш дика тешал даьр вий, цун ялсмале саца яьннай хьона. Ялсмале саца яьннай хьона. Из ялсмале дӀачугӀоргволаш хилар хьакъ да хьона. Цун маӀан фуд аьнначул тӀехьагӀа, Дала гешт дергда цунна шун тешал къоабалдаь, цо мел даь долаш дола во хӀамашта. ХӀана аьлча кераста мел доацаш гешт де йиш йолаш ма дий. «ومن أثنيتم عليه شرا وجبت له النار». Оаш во тешал даьчоа-м жожагӀате саца езаш хул. «أنتم شهداء الله في الأرض», хӀана аьнначул тӀехьагӀа, Даьла тешаш шо да лаьттара. «أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض». Кхозза аьннад из, хӀана аьлча шун тешал къоабалдаь, шун тешал дӀаийца, АллахӀ-м тешаш мича беза? Ну, вайна къахетам Дала оттадаь долаш дола оагӀув я из иштта. ТӀаккха хьадис чакхдаьлар. Ер хьадис иштта имам Бухарес дийцад, цул тӀехьагӀа имам Насаичо дийцад, имам Тирмизичо дийцад, имам Ибн Мажахьо дийцад. Къамаьл цӀена да. Ер къамаьл Даьла Элчано хьадаьд иштта, ер болх иштта хиннаб. ТӀаккха Ӏаламнаха дӀахо из хьадоаладеш хана, дакъа кхоачо яр, веннача сага наха деш дола тешала хьукам яхача цу разделача хьа а доаладаьд ер. ТӀаккха цул тӀехьагӀа имам Нававийчо комментарий яьй цунна, эггара боккхагӀа болаш бола Хьафиз Нававийчо, Шархь Муслим яхаш дола жай да-кх имам Хьафиз Нававий дӀакхалха а за 800 лет хиннай. ТӀаккха цу тӀа имам Нававийчо йоах: «وفي هذا الحديث», хӀанз аз Ӏарбий меттала Ӏодешаш кӀезига гаьна доале а, цхьа пайда дика хургболаш ях аз хӀанз хьаэтта хаттар цхьа, шиъ, кхоъ, виъ сага цхьатарра ер нийсденна да, тӀаккха цхьа, шиъ, кхоъ пункт ма йоагӀий укхун чу. ХӀанз цу Нававийчо яхаш дола къамаьл хьабелгалдича, хьакхетаргда вай цох дикка. Укх хьадисагахь йоах Нававийчо: «استحباب توكيد الكلام المهتم بتكراره ليحفظ وليكون أبلغ». Да, Элчано кхозза-кхозза оалаш хинна хилар дий, шиннахьа а «وجبت، وجبت، وجبت» аьлар цо. ДӀа тӀехьа «أنتم شهداء الله في الأرض» кхозза аьлар цо. Цу моча метте цхьа наха дикка дӀаха дезаш дола хӀама дий, хӀана дийшача саго хьехам беш хана а, шозза а, кхозза а, шолха а доахаш, повторять деш, ала дезарг хьахайташ да из, дикагӀа нах дӀакхетаргболаш бицлургбоацаш. А маӀан тӀаккха: «وأما معناه ففيه قولان للعلماء», Ӏаламнаха шин тайпара жоп деннад цох. Цхьан жопа тӀа-м хаьдда из иштта долга барт тайнаб цар. Ну, ер шоллагӀа долаш дола жоп дий хьогӀ иштта яхаш йола верси эттай цхьаболча Ӏаламнаха. Хьалхардар, Массане барт тайнар да-кх ер, иштта хинначул тӀехьагӀа из хаьтта хьадисо яхар, ер долга-м цхьаккха шеко яц. Хьалхардар да: أن هذا الثناء بالخير لمن أثنى عليه أهل الفضل فكان ثناؤهم مطابقا لأفعاله فيكون من أهل الجنة. Дера, моллагӀа волча саго даь тешал дац ер, моллагӀа волча сага даь тешал дац ер. Е тешал деш бараш а цӀена нах, дика нах хила беза. ШоллагӀа, цар деш дола тешал боккъонца цох доаллаш хила деза. ТӀаккха мара дац из, йоах цар. Иштта хилча-м, из цу хьадиса чу доагӀарг массане барт тайра. Из да цу пайхамара аьннар, йоах цар. ШоллагӀа долаш дола Ӏаламнаха жоп да: وهو الصحيح المختار, йоах Нававийс. Хьал ер чӀоагӀа боккха къахетам ба вайна. ХӀана аьлча хьалхардар мара из ца хинначул тӀехьагӀа-м вай шансаш яцар чӀоагӀа тахан заман чухь. АлхьамдулиллахӀ. Е шоллагӀа доагӀаш дола жоп хьадисага вай дистача а, дӀа дехьа-сехьа доагӀаш дола къамаьлашка дистача а, ер цӀенагӀа да, основани чӀоагӀагӀа хул укхун, ер хул цу хьадисо хьаяхаш дар, йоах Нававийс. Хьалахь йоах: أنه على عمومه وإطلاقه, дера, массанена юкъара-м да. Массанена юкъара-м да. Наха тешал мел даьчоа-м да. Наха тешал мел даьчоа-м да. Мишта объяснять дергда вай из? وأن كل مسلم مات فألهمهم الله تعالى الناس أو معظمهم بالثناء عليه كان ذلك دليلا على أنه من أهل الجنة سواء كانت أفعاله تقتضي ذلك أم لا. ТӀаккха укхо мишта йоах? ДӀа цига дӀаэтта латташ болча наха шоашта дегамашкахь из доаццашехь, дӀа цхьан хӀамах кхерабенна, Ӏехабенна, лебенна а доацаш. Е саг ше, тхьовра хьалхарчунгахь ши услови ма оттаяьрий, уж тешал деш бараш дика нах хила беза, цар хьадеш дола тешал действительно укхунах доаллаш хила деза аьнна. Укхо мишта йоах? Юкъарча наха дий, юкъарча наха цхьа саг велча, иштта цхьа дика уйлаш Ӏодагатайсар-кх наха. Во хӀамаш цох доахкарг царна хой а, цох доахкаш дола дика хӀамаш мара аьланзар-кх цар. Масала, Даьла, ла илахӀа иллаллахӀ аьнначарех вар ер, бусалба вар ер, алхьамдулиллахӀ, бусалба саг-м ялсмале гӀоргва йоах. Из хӀара бусалба сагах доаллаш ма дий. Кхы совгӀа во хӀама хьоаданзар-кх саго, цхьа иштта хьоаданзар-кх из, дикадар мара аьланзар цох саго. Кхоачам болаш да из. Из ялсмале гӀоргболчарех волга белгало я из, йоах имам Нававийс. Но амма бакъда цхьаькха цхьа заметка я укхаза, йоах. ХӀанз вай Ӏовийца волаш вола из наха иштта ала дага а тасса, дага а тасса, цар дика тешал даьд мо дар хьоахадаьдац. Цох уж даьхка дале а, даьхка деце а. Цох даьхка деце, йоах цо: وإن لم تكن أفعاله تقتضيه فلا تحتم عليه العقوبة بل هو في خطر المشيئة. Уж хӀамаш цох даьхка деце, ла илахӀа иллаллахӀ аьнна ма вий из ва. А ла илахӀа иллаллахӀ аьнна сага хатта жожагӀате вахаза варгвац мича оал вай? Даьла, вахар кхерам болаш ва дукхагӀа. Но амма бакъда кӀалхарвала тарлу, ла илахӀа иллаллахӀ мел аьнначоа гешт дергда аз аьннадар. Цу юкъе хул вай из тӀаккха. ТӀаккха цунна Ӏоткхеташ йола козырь малагӀа яр е? Да, فإذا ألهم الله عز وجل الناس الثناء عليه استدللنا بذلك على أنه سبحانه وتعالى قد شاء المغفرة له، وبهذا تظهر فائدة الثناء. ТӀаккха дукхагӀа болча наха тхьовра аз аьннача тайпара дий, цар аз аьннача тайпара дий, из тешал дича, хьагуш даьлар-кх вайна, ер Дала Ӏазапе дала йиш йолаш вар, къахетам бе йиш йолаш вар, Даьла, из Ӏазап юхадаьккха цхьа бахьанах къахетам баьб-кх укхунна тӀаккха Дала. ХӀана аьлча Дала цунна къахетам баь хинна бецаре, иштта тешал дергдацар цунна наха. ТӀаккха цига хьагуш даьлар вайна из хьадисо яхар. Из хьан йоах имам Нававийс, да, وجه الدلالة من النصوص оал вай цох. ХӀанз пайхамара хьадиса долаш дола хьадис на что указывает, дера, иштта вай маӀан хьа ца даьккхача, пайхамара дийца къамаьл дизза хьаоттац йоах цо. ХӀана аьлча укх лаьттара тешаш ма дий, шун тешал къоабалде дӀадохьийта Дала малейкашка аьннар дий, вот из яхилга да из. ТӀаккха из чӀоагӀа боккха къахетам ба. ТӀаккха Даьла, ахча дале а тешал дайталаш аьннад яхар, из боккхийча наха шоашкара иштта дикача наха хьадаь къамаьл хургда из, сона дайна дац, хеза дац, пайхамара хьадис яхаш хеза дац. ТӀаккха хьана, Даьла, ахча дале а яхар, ахча дела деза шоана обязательно яха маӀан дац цун. Тешал дар чӀоагӀа дика да-кх веннача сага яха маӀан да цун. Биса болаш бола нах сутара беш да из наха, цу боккхийча наха даь даӀват. Цох мишта оал, да, кинаят наькъа тӀа Ӏа даь долаш дола къамаьл, да, как переносном смысле Ӏа деш дола къамаьлаш дий, цхьа прямой дечул чӀоагӀагӀа хул оал Ӏарбаша. Масала, хьа вале тешал де укхун, хьо венначул тӀехьагӀа хьайна тешал дезе, наха тешал дӀаделахь, иштта яхачул, цхьа иштта Ӏочудужаш хул-кх, делахь саг венначул тӀехьагӀа-м ахча денна а тешал дайта дезар-кх цу сага, хӀана аьлча сов чӀоагӀа доккха доландаь из тешал дар аьлча, цхьа нах сутара бар хул цох. ТӀаккха цхьа къамаьл хьа ма доагӀий: «كما تدين تدان». Ӏа нахаца дӀалеладаьр хьона хьалеладайтаргда хьона Дала. Масала, саг венначул тӀехьагӀа моллагӀа цох доаллаш да дика хӀама хьааьле, из мара хьадеш вац-кх хьо. Хьо венначул тӀехьагӀа хьа дика хӀама мара хьадергдац хьона тӀаккха наха яхаш да, из маӀан доал цун, из маӀан да цун лоацца. АллахӀа тавфикъ лолда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.